10 toka. Niklo. Sémpé mane iporang na direct agni sapang direct sémpé pidan. Agni sapang mula na? Sémpé direct agni sapang sémpé pidan. पैसा निकालो, जल्दी निकालो, तुम कहाँ का है? Takam Mising régam kumríksudung. Sodiya tokké Buroli Bopé Binod Jang YouTube channel sok ngoluk Mising régam sok jiburi émyémílo ngoluk Mising régam sok ané abo bíro bírmangé kolok kobo kadai, kapéné émyémílo dialogue kírídém bík acting kírídém kapo kanganopé kadagai. Silo ako ngoluk Mising régam so bík acting ako boma bila gítungku, bík kapé trendo, kapé poisangém kodo je. Jiri saimílo, agli saim kapé yapa pido je, édém sin kangkanopé dekhaitung, édém sin régamé nolu kalík poto. Odokké manu matroi bhul émnak, manu, sob manuhe bhul hoy. Tani takam dokké bhul manam kama émnak, édémpé ngolu main majo supai, ngoluk Mising régam YouTuber bojekoi gali bito, aru biperu namai, bí ngoluk Mising régam sum kínggír mépomola dungai, bí ngolu button YouTuber bomna mél dungai, 1,12,000 kobo bíkké subscriber asin dung, émdokudé ngoluk bík video ngém kala, comedian kala ngoluk kisuman Mising régam so kínggípé, ekdom asin mane mépo kadagai, kapéné ngoluk Mising ko émsuké kone acting kínggípé ijoda émna ngoluk bajarung ko Mising régam sé aya dagai. Émdokudé Mising régam ngoluk Agom Asong ké YouTube channel lo bí asin agomém pagam lubisula dung, nolu tun tallai dukupé. Odokké bí sopak okolai no dungkuné émyémílo bí asin né nérung émsudung. Arupé néng émna mésuru latung, bí gídu boni, édém sin ngolu bajarung ko gali bila sin kabo mabong émdokudé. Takam Mising régamé baja hagot do kapé ayala dung aji. Édémpé ngoluk jiburi kaimé sin or baimé sin ayala dupé lage. Kangkan bínyi ganyidé, ebar Gogamukh tokké Jonai tokké bínyi duye odokké bí asin doying ké lubisutak je Agom Asong ké YouTube channel lo édém so Mising régamé lubisutilai dung bí Agom Asong ké YouTube channel lo ngoluk Mising régam sém, ngo aja imo suton, kapil sém ngo dingko suton, édém sin bí lubisutak, odok Free Bai ké okko okkomna lubisutak ji. Sé video sém nolu skip mapé, ajoko nolu kalík potoka, bí aru trend gi, aru poisa bí kogoye, odok agli saimílo kapé yapa pidon, édém sin nolu ajoko sé video sém skip mapé nolu kalík poto. Bai ké experience tu khatarnak experience. Ngo tun nok channel do bilai dungi aru do ingum. Tar pisot iman oinu YouTuber ngo mane ei ngokké gotona ki kang. Kintu édém supak mane ulta pulta pé ngolu YouTuber ajonu mane ngom. Na okolok okolok gídak je jodi belek hijra ga bai ké experience tu khatarnak experience. Apung momor suman kama. Sé ngoluk jiburi bai. Sedan na dong ma polong. So, Mising régam, sékin imur suman kamai. Odokké ngo je imure to ngo gotonangko gote kabom na ho ngo ag jibon dém borbad sutom kabom. Tura durak so ag asin dém mangkam dém ipanam ma. Ngo sela duya. Agomém lunga sumai, mépol duya. So, odokké Mising régam, okko émna méragom ngo asin sém ngo accept sutak kubo. So, odokké kapé Mising régam, ngom hin main subilang. Odokké kapiye bon aru. Odokké nolum lubai dung ngo lekhe émpé video monam, video sin mamai. So, édé aipé mépopanam বিষয়ে। যিহেতু নিজৰ গাত যিটো talent আছে, সেইটো সমাজক দেখুৱাবই লাগিবই। আৰু যিবোৰ আগত ngoluk régam nyirmo takai hopak nyirmo tu lupai. Ei. Édé, hopakké ektai kotha mane, ngo tun nok channel do bilai dungi aru do ingum. Tar pisot iman oinu YouTuber, ngo mane, ei ngokké gotona ki kang. Kintu édém supak mane ulta pulta pé ngolu YouTuber ajonu mane ngom, nga mésang Mising régam ngom kalin kamam na pé ngo mésudak ko. Mane sémpé idun na kahini dé bojerung ko YouTuber dung so bulu kintu mapé mane video ko. Video, video. Binamum kom na bil dung mane. So, video dém kinpung gela. Tani kabidam ba phone ko igela i, যোগাযোগ কৰি পিনি সুধিব লাগে। কাৰণ ngolu sekoi pakam sunungi, pakam sunam arado sekoi durnam pa duratum নহ'ব। Okolo pakam sunungi kinpo ba. Are durna dene ako durnik suda ako. Sémpé mane idang na, ajikali mane YouTuber, apung lumang, kisuman YouTuber dung, odokké supakké kídí, notun notun ina kídí mane, okkom ne ludo agine ngo kinsuma mane ngom, okkom ne ludo hon mane ngok aro do idém lumang bulu na, views panam lang, ngom pundak de, eneke. Acha, Édé medical lokké scene ako líkpako líkgela no mane medical lo yubla dung na. Édém líkgela mane kahini dém lutang na. Medical gangkane. Oh my God, en medical dé ngo kagod dokké ngo ekdom letingé, okay, aki gíbat sula ngo saline bil dudak dei. Acha. Édém scene mane supak bonai gel líktakku mane. Okol lulama social media mane ekta imur koi pé lage dei. Sekai mumur pé lage. Acha. Ekdom ulta pulta pé bonaila, mane bonaila édém kané kén médang aring émna so édém pé mang. Appíng social media lo appíng agom dé aru émna méyo Mising régam. Acha. Odokké ngo appíng ludang no kapil kokan, nokké YouTuber poisat pímane ba Facebook dok pímane émna ludak. Kintu ngo hektai ngo mane iyerung émna, ngo asin sé mane ijirang pé mésudang ngo. Iyerung émna ngo gítagai, kintu ngo appíngé kindak. Tar majoto ngo trend do ngo kodung. Ngo sin kinsudang ngo respect, kintu iye. Karon ngo asin sé méboda, ijira bilídang ngo méboda. Émna ngo kindan gele gíta, ngo he kinman ngam. Tar pisot ngo okka poisa ngam koigom trend do ngo koigom sin appíng dé ngom kangkan pé bidagai. Ngo jingburi bo émna kisuman. Han sémpé ildu je. Tale kapiye bon ngo mane hém méboda. Odokké ngo video sin tule. Ngom kinmane tu kamai. Odokké supak gotona dé lento kuna mane édémpé édémpé émna appíng chorcha rang. Kintu appíng ngo kangkan podungai. Kisuman ngom ríksin kídí dé ngo magbo kídím ríksi dak di. Oke Mising régam dé. Ngo pidai dé. Ekdom mane trend do ngo sadanam loge loge ngo kapo Mising tani dune. De, ekdom na. So, mudra rang donga. Acha. Heke egasor gal dungom si ma, ngolu Mising ama. Ngom tu kangkin dungom na. Kabi kap koen. Mising buari kangkin mane kama. Kangkin ma bidone. Tapi ngo kap kodungan. Aki ludagi. Nokom sampil do. Ampa kalan gi ludak di ngom na. Ngo tu ekbar ho yapam pito bo. Katono mane pusar. Leko yapa dém pibine. Yapa. Ei beta, de, 10 rupiya. Kodungai de. Odo bidak bo no? Odo bidak bo. Odokké Mising tani magbo. Mut pa, non to okon sa no, na lududa. Pingo patung do busudak de. Ni magbo. Okai, kapi kabo na sempui kabo. Kogo du malang ngo. Bisu. 10 tokong ko. Ayama, ijor ko paksul gel nung makeup inap lagi dang malang émna. So, nampo luyum gel ngo kodungan. Kintu sé, mi na imam nai ngo paklo comment pangkai ma. Aipa, odokké ludungai ngo. Trend sé pirip kai dungai, sama ngo program nung 10,000, 8,000 rok gokdak, nulak. Odokké selfie mari nai naipa lendungai. To ki hol mane ngolu kadang pi ipanam ko dungai. Ipanam ko du direct na. Aru eta kotha, dekkoi kadakgom kamanggom, padakgom pamangom, নিজৰ ধৰ্মটো নিজে পালন কৰিবই লাগিব। So, সেইটো কথা। Ektai kotha, kisuman ako Mising régam sé okkom dal. Bím puddak dokké trend no gíto kuma. Bí imur ngok mane, kai mane, kai oporat kito na bím mane pilapa gíto kuma. এইটো ডাঙৰ অপৰাধ নহয় বুলি ভাবো। Kintu ngo mane, ngo video sin bonaila dui, édém sin ngo gul. Kintu ngo, he kai odok, empai tu ngo kangkine kabong e. Biyem bito, bimam biyo. Ngo hekai kolok lama. Supak jiburi-bore trend no collection iko ni kuman? Collection kapili mai ni, kapili mai ngom au guru mai ngom accept takbong. Ngoluk lo, ngoluk majol lo min édém okai takbong. Lagi kamun sukangi, odokké bugla dulu pakku du mun narang side in ikabo. Bíng kangkan pé bujaila dung no imur to atisin mang. Tan ngolukké public lo koko okai. Mising régam do koko ijjot panam kama. Are ko dopsol domada, ngo kogol dodun na kapikan. Ul trend ole iman miglu ni sini. Appíngém kogol dodan. Ado ngo pé ngo malik tol kasina wala biyem bita. Kogong বুলি নহয়, এইটো actually এটা ধৰ্ম হয়। ধৰ্ম হয়, ngoluk mane ধৰ্ম ko ngolu ijra, ijra mane okkomon. Ngolu aipé me respect. Aru dekko tani kinmang de. Kindak na, kinma নহয়, কিন্তু কিছুমান নাজানে। মানে হিজৰাটো সঁচাকে ভগৱানৰ এটা অন্য ৰূপ। Hijra aru ngolu Mising régam sé mane kedeko aralo duto émna ngolu sudung. Hijra hobdo lokkon. Bulu médak poisang kogodak bulu aimane. Mane bulu médak hijra mane aki posodo. Eitu nohoi. Hijra dé mém tani pamang pé. Adu jonom dopé hekai me ekta duita ngo molik tan. Apu dé hijra mane. Adu jonom din bang pé palama. Tapi ngolu Mising régam kabidang na hijra dém posodak. Bím dolul gamo kuma bo mi yot pagabo. Dolul dolam. Édém pé ludang, kintu édém pé mang. Upai édékoi, ngo malo, édé gotona idagom, Lakhimpur sa aina aina tani dungi. Ha bulu ngolum gokdagi, kobo, egom sin bulukké mane, ngolum honman na gokdak. Kangkan pé ngolum alo embra, kangkan pé ngolum honman dak. Ashirbad ko bitem. Kintu ashirbad bitem, ngolum kumna tani, ngolum kai ma bika. Kintu ngolum Mising régam hopak, édém bím sabdang mane hijra mane aima bong. Édém mane kintu. Acha, guruma bí nom okolokké okolop kotokam na mane jega dém biten? Okolokké nom sek, mane okoko ríksuyen? Okolo, ngo Gogamukh dokké Jonai topé émna luldu. Gogamukh dokké Jonai. Odokké ngo ajjoko, ngo gíyé ko kintu ajjoko kedin ko gímaye, odokké ngo Ríksuyepé nolu, édé ghotona dé ikangé ji émna ngo gímap dumai. Ngo video sin mane ngo ekdin ko deobari. Deobari ngo video mane suti lai, aru bonaiye. Mising régam ngom dui phale mane acceptable émna madu bona. Aru ngom ayala binat bilang, bimanggo, kintu ngom aimap luyo. Ai ngokin asin ko kadung, no dem pikam na aimap luyo, bilima mula ai kama. যদি উপকাৰ কৰিব নোৱাৰে, অপকাৰো কৰিব নালাগে। হয় নাই? ভালটো কৰিব নোৱাৰিলে বেয়াও কৰিব নালাগে। সেইটো কথা। Odokké, émpé mílo deobar do okkon short movie ne, ne okkon? Comedy. Jeniba agodo okkon pena? Mane émpikang, appun ludak, kisuman views pamal poisa ko gol dungkom na kisuman ludak. Eitu nohoi ngok ajon kitu dé katukuma boi. Jibur channel lo views gama mimílo dé. Mane kisuman émpé ludung, eitu nohoi. Ngo buje, ngo ajon appu dé gípakang boi, upang ngo group bonai da. Sompa boi nijor line-ot goi ase. Aru ngo hintu turna lambam mai. Mapai, ngokké ektai kotha ngo Mising régam lo mane famous dagai, video bonai dagai. Émpinama video, famous né tani ko bai, émnapé ngom sorsal. Amom sega siman né ko émpi kita bukka lenyani. Ei, kintu kolo lengta muncul koi, hutka muncul dong, hekai video lam nai. Kintu মোক চিনি পায়। Ei ngom kangkin nuk soli anu ko buroli bu juburi bo ko pudung. Enémpé na ngom itone. Acha, agom ko tatse dol gebo no. Hopak jeniba no, jodi artist line no, jeniba film cinema loi jeniba no gogie no gílain gíla mana dé. Ba official music video bilak. Kapil gímain. Agíké Mising dém ngo mépak lama. Ngokké agíké Mising é bo ngo one dé ngo owe Mising é. Kapil ngo agíké jati dém mépak. Kintu ngom bulum médak dé train lo gíla ngom time pé lagi mangi. Édém na ngo médak bo odokké gokto ngo gíye. Odokké hijra ngé dé video ko mopamang. Na mum pina dé video ko ipamang. Émna mélupé lagi ma. Ekta tanyong. Acting dém ijo dagi, he iman, Juni Lebar bui ami, milbong agi bulu kapin acting ami dan. Juni Lebar dumut dé kamang. Émpi, émna bui pidang mana, ekta film kollo. Bui hine, édém bumi ijirang, okai paka, édém bum tu artist do gogai, bijo da gog. Édém pongom sin, mépé lagi émna magang na. Édé niche. Okay, asin do édém kinna mépokang dé. Aru ephale baideu.